2023 Ukraine inalimbikitsa nkhondo ndi kukana zokambirana za mtendere. Anakhazikitsa counter-offensive yofuna kulanda madera amene ali m'manja mwa Russia. Mapeto ake zawavuta. Russia ndi imene kuchita bwino kuyerekeza ndi Ukraine. Chaka chatha analanda mzinda ofunikira wa Bakhmut. Posachedwa pompa alanda Avdiivka, Pobeda, Sieverne, Lastochne, Stepove. Madera osewa akulamulidwa ndi Putin. Nkhondo ikupitirira ndi kunena pano, ndipo Russia ikuchita bwino kwambiri. Zonsezi zikuchitika chifukwa America ndi NATO asiya kutumiza zida za nkhondo komanso ndalama zokwanira ku Ukraine. La Mulungu lapitali Zelensky analula kwa nthawi yoyamba kunena kuti asilikali ake oposa 31,000 aphedwa pa nkhondo imeneyi. M'mbuyomu boma lake linkakana kutchula figa ya asilikali amene anaphedwa pa nkhondo. Ankangotuza kuti ambiri amene akuphedwa ndi ochokera ku Russia. Lero waulula yekha pamaso pa atolankhani akuti asilikali a Ukraine 31,000 plus aphedwa. Tikukumbukira mu August chaka chatha akuluakulu ku America anatuza figa ya 70,000 koma Zelensky anakana. Mkulu wa European Union anatuza figa ya 100,000. Lero Zelensky akulula kwa nthawi yoyamba kunena kuti 31,000 plus soldiers aphedwa ku Ukraine. Tikangana ma statement amenewa ndi umboni okwanira onena kuti zambiri zimene takhala tikumva zokhuza nkhondo ya ku Ukraine anali mapropaganda chabe. Last week Russia italanda town ya Avdiivka, America imanyozesa komanso kuderera pomanena kuti ndi zopanda ntchito. Lero ma America zomwewo asintha statement nkumanena zosemphana. John Kirby, White House Security Advisor, watsimikiza lero pamene amayankhula ndi atolankhani wanena kuti Ukraine yayandidwa malo ambiri ndipo kupanga chibwana akhoza kuluziratu pasathe miyezi iwiri. If America don't support them, Russia will take more territories. The situation is dire and Ukraine could lose. Alibe manpower yokwanira ngakhalenso zida za nkhondo. Wayankhula motero John Kirby ameneyu ndi security advisor wa White House. Ndi mmene zikuvutiramu Zelensky akuyenera kupanga chisankho chimene akuyenera kupanga chikhala cha nzeru. Apitirize nkhondo ndi kulandidwa malo ochuluka, avomereze kugonja pamaso pa dziko lonse, or else achite zokambira za mtendere ndi Putin. Ndiye masiku awiri apitawa iyeyu wabwera poyera ndi kusankha zokambira za mtendere. Watulutsa peace plan imene ikachitikire ku Switzerland. Malowa wasankha yekha kunena kuti akufuna kuitana maiko osiyanasiyana akachite zokambira za mtendere ku Switzerland. Iyeyu watulutsa 10 peace plan imene iyeyo akufuna kuti Russia itsatire. Mwazina Zelensky akufuna Russia ibweze malo amene alanda. Putin achotsa asilikali ake ku Ukraine komanso atulutse ku ndende ma prisoners of war amene akusungidwa ku Russia. Pa nkhondo pamakhala anthu ena amene amagwidwa ngati asilikali amatchedwa prisoners of war. Russia inagwira asilikali ambiri aku Ukraine amene akusunga ku ndende. Ndiye Zelensky akunena kuti ngati Putin akufuna za mtendere, choyamba akuyenera kutulutsa ku ndende ma prisoners of war amenewa. Chachiwiri akuyenera kuchotsa asilikali ake ku Ukraine. Komanso china akuyenera kupanga withdraw malo amene analanda. Imeneyi ndi plan yochokera ku Ukraine. Koma kodi Russia ivomereza zimenezi? Potengera ndi mawu
a Dmitry Peskov, mneneri wa Putin, watiuza kuti zimene akuganiza Ukraine ndi zoseketsa, chifukwa Russia ilibe nthawi yopanga withdraw madera amene analanda. Adzakhala akulamulira mpaka kalekale. 2023 Zelensky amakana mtendere ndi kumalimbikitsa nkhondo. Lero chifukwa choti alibe zida komanso ndalama, wayambapo kupempha kuti pachitike zokambirana za mtendere. Ndiye Russia ikunena kuti zimenezi sizitheka, ayendera inyankuleke, apitiriza kumenya nkhondo chifukwa ali ndi zida, ndalama komanso asilikali okwanira. Tamva mawu kuchokera kwa mmodzi wa akulu asilikali ku America, Army Chief of Staff General Randy George, watiuza kuti Russia ndi akamuna akuchita bwino kwambiri ku Ukraine. Iyeyu wachenjeza NATO kunena kuti isamuderere Putin chifukwa wapanga improve mu zambiri. Mwachidule NATO ndi America ayamba kuvomereza kuti Ukraine singagonjetse Russia. Iwo akuyenera kuchita chotheka pothandiza Zelensky kuwina nkhondoyi. Popanda thandizo la America ndi NATO, Ukraine ili chabe pamaso pa Putin.